Адыгэхэм ятамыгъэ нафэ, Сымышӏахэу тшӏагъэ, ӏапэр шӏагъоу ошӏы, Ар араушъэфы. Ахэм шӏур къышъуахы, Шӏуфэс сэлам фабэ. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, Ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, Ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, Ар шъэф ушъэф тишъэф. Чэтжъый. О, Чудаковым пчэдыжьышхэ егъэхьазыры, ау мыщ фэдэ температурэкӏэ кӏэнкӏэхэр къэжъощтхэп. Сыд о пшӏэрэр? Ащ нахь лъэшэу кӏэнкӏэхэр бгъэплъы хъущтхэп. Сыда? Чэтжъыехэр бгъэлӏэщтых. Сыд чэтжъыеха? Мыр зыщыщыр ошӏа о? Кӏэнкӏэ гъэжъуалъ сшӏошӏыгъ сэ ар. Сыд кӏэнкӏэ гъэжъуалъ? ӏофыр зытетыр, мы ӏэмэ-псымэм укӏэрыхьанэу къыпфэсдэрэп. Къыбгурыӏуагъа? Ары, къызгурыӏуагъ. Дедус, адэ сыд ӏэмэ-псыма мыр? Мыр щыркъищыпӏ. Кӏэнкӏэм чэтжъые къикӏыным пае чэткъуртэ анэм ар бэрэ ыгъэфабэу тесы. Щыркъищыпӏэр ар ӏэмэ-псымэу ным ычӏыпӏэ чэтжъыехэр къизыщырэр ары. Ащ ыкӏоцӏ ренэу фабэ, чэтым ытамэ ычӏэгъ фэдэу, ау стырэп. Щыркъищыпӏэм ежьыр-ежьырэу кӏэнкӏэхэр зэпырегъазэх, зэрэпсаоу фэбэнхэм пае. Чэтжъыехэу щыркъищыпӏэм къыщыращыгъэхэр щыр къызэрыкӏохэм зыкӏи атекӏыхэрэп. Фаер! Сыда? Боу жьыоешхо щынагъом тызэдэгъэщын тызэгъусэу. Сэ сыщынэрэп. Сэ? Сэри ары. Сэ сысэмэркъэугъ. О сыдэущтэу уегупшыса, чэтжъыехэр мэщынэха? Ой, кӏэнкӏэхэр! Ох, сэӏо, боу лъэшэу къэуагъэм остыгъэри къыгъэкӏосагъ ащ. Ой, щыркъищыпӏэр кӏосагъэ. Температурэри къефэхы. Ар чэтжъыехэмкӏэ щынагъуа? Ары сшӏошӏы, мыщ щычъыӏ. Сыд тшӏэщтыр? Дедуси щыӏэп. Чэтжъыехэр къэтыухъумэщтых тэр-тэрэу. Нолик, пчъэр къыӏух! Къыздэӏэпыӏ! Хъущтэп! Дедус щыркъищыпӏэм сыкӏэрымыхьанэу къысиӏуагъ. Джыри зэ еплъ. И, сфэгъэхъурэп. Сэри хъущтэп. Чэтжъыехэр илӏыхьащтых. Хъу шӏоигъор орэхъу. Дедус семыӏожь хъунба? Уесӏощтэп. Ура! Джыри жьы ура пӏонэу. Сыдым пай ар? Чэтжъыехэр хьакукӏэ дгъэфэбэщтых. Уха! Джы, ура? Джы, ары. Тыдыщ! Псыупцӏхэр, псычэтхэр, псыхаохэр, страусхэр зэкӏэ бзыухэм кӏэнкӏэхэр къакӏэцӏых ыкӏи къыращых. Бзыу закъохэр арэп, блэхэри, архъужъхэми, хьадэпчэмыӏухэри, зэкӏэхэми кӏэнкӏэхэр къакӏэцӏых. Ящырхэр къаухъумэнхэм пай ахэм къакӏэцӏыгъэхэр чӏыпӏэ къогъухэм ащагъэбылъых, шъхьантэхэм, къушъхьэ цэкӏэ чӏэгъхэм, пшахъом. Зэрэшъушӏэнэу, икра зыфаӏорэр шъуампӏэ зытемылъ пцэжъые кӏэнкӏэ цӏыкӏу. Пцэжъые кӏэнкӏэ цӏыкӏум щырхэр къарэкӏых, итӏанэ пцэжъые ин мэхъух. Хьантӏэркъо кӏэнкӏэ цӏыкӏум пхъэнӏукӏхэр къарэкӏых, игъорыгъоу ахэр хьантӏэркъо щыр. Адэ динозаврэхэм ягугъу зэхэшъухыгъа? Ахэр хьамплъыжь джэдэжъэу илъэс миллион пчъагъэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ щыӏагъэх. Ахэри кӏэнкӏэхэм къарыкӏыщтыгъэх. Сыд пае электричествэ щымыӏ? Жьыеошхом къыгъэкӏосэгъэн фае. Дунаир къутэжьыгъэ, щыркъыщыпӏэр къэуцугъ зэгорэм шъэф остыгъэ хигъэнагъ. Температурэр шапхъэм тет. Мо зэ къашъуӏолъ, хэт ащыщэу зышӏыгъэр? Нолик, сымыӏот. Ар сэры. Уизакъоуи? Сизакъоуи? Адэ, сэ хъущтэпи. Адэ сэӏо, мыр ӏухьэ хъущтэпи. Уизакъоу пӏуагъа? Улӏэхъупхъ! Чэтжъыехэр къэухъумагъэх. Олӏэхъужъ! Джары фаер, щысэтех. Нолик зэрэпфэразэр къыосэӏо. Ныбджэгъухэр къежьагъ. Дэгъу фаер, ори къыохь, къыпфэсэдэ. Чэтжъые цӏыкӏу, сыдэу дэхэ цӏыкӏуа? Гъожьыбзэ цӏыкӏу. Дэхэ сурэт. Фаер, Сыда? ори ахэр къэзыухъумагъэхэр. Тырищ! Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.